وقال رضي الله عنه: وجاء شخص إلى سيدي الشيخ عبد العزيز الديريني رحمه الله تعالى فقال له: إني منكر على فلان. فقال له: لماذا؟ فقال له: يدعي أنه القطب. فقال له: يحتمل أنه يريد قطب أصحابه فقط، فلا إنكار في ذلك. Telah datang seorang laki-laki ke rumah dan terdapat lawan Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini rahimahullahu ta'ala, maka ia berkata bagi Syekh Abdul Aziz, "Ulun sangat memusuhi lawan seseorang nang itu." Ujar Syekh Abdul Aziz, "Kenapa jadi ikam memusuhi?" "Karena urang itu mangaku disaksikan urang banyak bahwa diri inya kutub. Ini nang kada cucuk lawan ulun, mangaku jadi kutub." Bagaimana Syekh Abdul Aziz nang ditulis Tuhan bakal mati baiman? Kita sudah maklum, cirinya urang mati baiman, tidak melihat hatinya akan aib urang lain, sehingga dia baik sangka kepada semua urang nang lain dari nafsunya. Selama masih ada buruk sangka ka urang lain, itu cirinya su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Ini seseorang wani datang ke rumah Tuan Guru Abdul Aziz Diraini. "Guru, ulun guru ai mamusuhi si anu itu." Ujar guru, "Apa sababnya?" "Karena urang itu mangaku dirinya kutub." Maka jawab Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini, "Itu maksudnya dia adalah kutub oleh murid-muridnya. Karena arti kutub itu adalah sayyidul qaum, pamimpin golongan. Jadi kutub itu pamimpin golongan. Jaka di keraton tu nah siapa nang jadi tatuhanya masalah agama, baik ilmunya maupun ibadatnya, siapa nang maju memimpin, memimpin ibadah, memimpin ilmu di keraton situ. Nah, ngarannya urang itu kutub di karaton haja. Ada pulang kutub sikung di Pasayangan, ada pulang di Pakauman, ada pulang di Karangan Putih. Itu maksudnya, ujar sidin, inya itu jadi urang tuha di bubuhan muridnya. Nah, lamun muridnya itu di bawah inya, manuhaakan lawan inya, jadi bujur aja pendernya nang unda itu kutub. Nah, itu. Nah, jadi urang nang datang tadi karena hatinya jua balum lagi salamat, maka sampai wani baucap di hadapan tuan guru bahwa ulun mamusuhi si anu itu. Padahal nang dimusuhinya itu bujur pada perkataannya. Cuma karena si nang mamusuhi ini hatinya rigat, maka nang penting lawan kita ini, nang cagar bulik ke hadrat Tuhan ini salamat, yaitu Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Harta banda, anak buah tidak ada manfaatnya di hari kiamat. Yang bermanfaat adalah orang yang mendatangi hadrat Allah membawa hati yang bersih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda, "Al-mu'minu mir'atun lil mu'mini." Orang beriman menjadi cermin bagi sesamanya. Jadi kita misalakan ulun lawan Guru Usup misalnya. Apabila ulun melihat di badan Guru Usup itu bagus samunyaannya. Nah, Guru Usup melihat pulang di badan ulun bagus samunyaannya, baik luar maupun batin, maka menunjukakan bahwa Guru Usup sudah selamat hati. Ulun pang selamat jua hati. Apabila ulun melihat ada sedikit aja di awak Guru Usup itu nang kada bagus, menunjukakan ulun nang kada bagus. Atau Guru Usup melihat di awak ulun sedikit nang kada bagus, menunjukakan Guru Usupnya nang kada bagus. Berdasarkan dalil hadis Nabi nang tadi, Guru Usup cermin bagi ulun. Jadi ulun kalau mahadap Guru Usup, Guru Usup tu ceramin. Apabila ulun lihat di ceramin itu hirang, sedikit aja hirang, berarti nang hirang itu muha ulun sedikit. Nampak di caramin. Nah, itu. Jadi Nabi itu menjelaskan bahwa kita sesama Islam adalah cermin. Apabila melihat lawan urang itu ada nang kada baik, menunjukakan kita nang kada baik. Bah macam apa? Apabila melihat nang kada baik di awak urang. Semalam ada sudah bacaan dalam kitab sini, nomor 3, tajibut taubatu minhu fauran. Wajib segera bertaubat. Apabila kita melihat aib urang lain, wajib situ sini segera bertaubatnya. Nah, dan sebenarnya nang jahat di awak urang itu adalah di awak kita andaknya, karena urang tu hanya ceramin. Nah, demikian kalau Guru Usup melihat di awak ulun sedikit aja nang kada bagus, ulun ceramin, Guru Usup nang bacaramin. Berarti di muha Guru Usup tu ada nang kada bagus. Buktinya sidin sendiri melihat di ceramin. Nah, apabila ulun menyangka bahwa Guru Usupnya nang kada bagus, Guru Usup pulang menyangka ulun nang kada bagus, maka itu ditolak oleh akal. Masa ceramin nang rusak, nang hirang, nang putih di ceramin itu urang nang bacaramin, bukan caraminnya. Nah, jadi apabila kita melihat di badan urang Islam, baik di luar maupun di dalam, ada nang kada cocok lawan kita, berarti itu andaknya di diri kita, bukan di urang itu. Karena urang tu caramin banar aja. Nah, di situlah kita mau sudah memikirakan dan mau sudah menyangka-nyangka, apakah aku ini sudah barasih hati ataukah rigat. Pabila masih malihat aib urang lain, baarti masih balum salamat lagi hati. Nang dikhawatirkan, kalau kada sampat hati ini bersih, masih malihat kakotoran urang, lalu mati, su'ul khotimah. Kada baiman matinya. Nah, nang panting dulu di rumah tangga kita. Satu per satu di rumah tangga kita, jangan ada malihat aib nang lain. Laki jangan malihat aib si bini, bini jangan malihat aib si laki. Apabila malihat aib, nang bini malihat aib laki, manunjukakan hati si bini balum lagi salamat. Laki malihat aibnya si bini, manunjukakan lakinya hati balum salamat. Lagub mati, su'ul khotimah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Al-mu'minu mir'atun lil mu'minin. Apabila kita malihat aib urang, pasti kita lawan urang itu jahat sangka. Malahan bukan sangka lagi, yakin urang itu jahat karena kita malihat kejahatannya. Padahal urang itu ceramin banar aja. Lamun kita parcaya lawan hadis Nabi dan takutan mati kada baiman. Jadi alhamdulillah apabila hati kita kada malihat lagi aib urang. Innalillah, astaghfirullah apabila masih ada malihat aib urang. Wa jaa aidan syakhsun faqala lahu, "Inni la a'taqidu fi fulanin fa innahu kafirun." Ada lagi seseorang telah datang kepada seorang guru. Ujar nang datang, "Guru, ulun kada parcaya lawan si anu nangitu, karena si anu itu kafir." Ujar guru, "Wa ma bada laka min kufrih?" Ikam wani mamadahakan urang itu kafir, sahingga ikam kada parcaya lawan inya, padahal inya seorang ulama. Kanapa jadi dipadahakan kafir? Faqala, ujar si nang mamadahakan kafir, "Sami'tuhu yaqulu, innal iktsara min dzikri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hijab." Nah, perkataannya inilah nang ulun wani mamadahakan urang itu kafir, walaupun urangnya jadi guru. Karena inya baucap di tangah umum bahwa memperbanyak membaca sholawat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjadi hijab, ujarnya. Nah, kata-katanya inilah nang ulun menjadi kada percaya lagi. Artinya mendangar pender urang lalu kada percaya lagi. Gara-gara mendangar pender urang, hatinya sarik. Nah, kita kadang-kadang bahkan rancak talah mendangar penderan urang sarik, melihat gawian urang marah. Nah, itu sebab kita hati balum barasih. Yakanya barasih hati kita, kada melihat lagi kata-kata dan talinga dan muntung urang nang kada apa, kata-kata dan perbuatan urang nang kada baik, kita kada melihat lagi. Karena mata kita sudah bersih. Contoh nang lebih jelas lagi. Kalau bola sentar warnanya putih, setelah kita picik lalu benyala. Nah, Lalu cahaya yang keluar ke sana adalah putih. Karena bola senternya putih. Pahamkah? Nah, kalau bola senternya itu adalah hijau, lalu dipicik, warna nang keluar ke sana hijau. Jelaskah? Jadi kalau mata kita bersih, musti nang dilihatnya itu bagus. Kalau masih melihat nang kada bagus, berarti salahnya di mata kita. Itu banyak nafsu kita itu kada sampai bapikir ke sana. Bahkan merasa kita nang bagus, urang itu nang jahat. Kada sadar bahwa bola senter kita nang warnanya kada bagus. Lalu takasana jadi kada bagus jua. Padahal di sana bagus saja. Dindingnya putih, kenapa warnanya hijau? Karena bola senter nang ditujukan ke sana warnanya hijau, bukan dindingnya nang hijau. Ini urang bapander, kalau banyak membaca salawat lawan Nabi, hijab. Ini nang ulun kada percaya. Ini nang ulun mamadahakan urang tu kafir. Lalu jawaban tuan guru nang bersih hatinya, nang kawa diikuti pelajarannya, nang tandanya guru itu mati mambawa iman. Ujar sidin, faqala lahu huwa qaulun sahih. Pander urang tandanya guru itu mati mambawa iman. Ujar sidin, faqala lahu huwa qaulun sahih. Pander urang itu sangat bujur. Al-iktsaru min dzikrihi sallallahu alaihi wasallam. Bermula kalau kita memperbanyak menyebut salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hijabun minasyaitan wa hijabun minan nar. Maksudnya pander urang nitu, pabila banyak salawat lawan Nabi, mandinding dari gangguan syaitan, mandinding daripada api naraka. Ada maksudan pahaman, pahaman si nang mamadahakan kafir, maksudnya itu tadi jarnya, pabila banyak salawat lawan Nabi, mandinding hati daripada Allah. Mun kaya itu mamaham, lalu ai wani mamadahakan urang kafir. Padahal kata-kata itu maksudnya, pabila banyak salawat lawan Nabi, mandinding diri nang mambaca dari gangguan syaitan dan mandinding dari naraka. Wa waqa'a mudhakaratun bihadratihi 'anis salafis salih fi nushihim fi tarbiyatil muridin. Faqala ba'dul mudhakirina lahu, fulanun ghairu musallikin. Faqala lahu, li ayyi syai'in? Faqala lahu, innahu la ya'muru muridahu wa la yanhahum wa la yu'allimuhum adabat tariqi. Telah terjadi mudzakarah di hadrat seseorang daripada orang-orang soleh yang dahulu kala. Masalahnya, orang-orang soleh yang sebelum 400 tahun dari hijrah. Itu kalau salaf sebelum 400 tahun dari hijrah. Salaf bahasa Arabnya. Kalau khalaf itu nang sesudah 400 tahun. Jadi kisahnya dudukan di satu majelis. Nang dibicaraakan di situ, nang dibaca di situ masalahnya adalah orang-orang salafus soleh memberi nasihat kepada murid-muridnya di bidang pendidikan. Lalu ada seseorang yang duduk di majelis itu berkata, bermula guru anu itu bukannya murabbi dan mursyid. Itu hanya mencari duit. Sampai ada wani baucap kaya itu. Itu penipu masyarakat. Maka ujar tuan guru nang mendangar pander ini di majelis tadi, "Kenapa ikam jadi wani mamadahakan guru nitu kada murabbi, kada mursyid, mamadahakan guru itu katuju lawan dunia dan sebagainya? Kenapa?" Ujarnya, "Karena guru itu membiarkan murid-muridnya, kada pernah menyuruh muridnya kebaikan, kada pernah melarang muridnya kejahatan, bahkan tidak pernah melajari muridnya adab-adab di perjalanan menuju hadrat Allah." Nah, kalau orang itu bujur-bujur guru, niscaya muridnya disuruhnya nang bagus, ditangatinya nang jahat, dilajarinya tata tertib jalan menuju hadrat Allah. Ini kada. Maka ujar tuan guru lawan si nang baucap tadi, "Istaghfir min su'i dhannik." Ei, sekarang jua ikam wajib taubat dari buruk sangka nang sampai taucapakan ka lidah. Wani mamadahakan urang itu kada murabbi, kada mursyid, mencari dunia dan sebagainya. Ikam sekarang wajib taubat daripada sangka nang jahat, apalagi sampai taka muntung. Fa innal kummala minal masyayikhi yurabbuna bin nadhari. Nang sebenarnya, guru nang sudah sempurna makrifatnya, dia memimpin akan muridnya hanya dengan pandangan matanya. Apabila gurunya memandang muridnya sekali pandangan sebelah mata, maka muridnya akan dibari Tuhan mati beriman sempurna, kada disiksa, kada dihancur dalam kubur, dimasukakan ka dalam murid. Kamil mukammil. Wa ja'ahu aidan marratan syakhsun minal jami'il azhar, faqala lahu, "Ma udtu a'taqidu fil alimil fulaniyyi abadan." Faqala lahu, "Limadha?" Faqala, "Sami'tuhu yaqul, ana a'lamu min jami'i ulama'i Misra al-ana. Bal a'lamu min jami'i man ala wajhil ardi minal ulama'i." Ada lagi seseorang datang kepada Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini. Rupanya Syekh Abdul Aziz ini banyak tamu-tamu nang datang ke rumah sidin, nang katuju tamunya ini manyambat-nyambat urang. Nah, ini bahayanya, pian. Kalau kita buka lawang, tamu naikan, ada di antaranya kena sikung badua nang katuju manguya aib urang di hadapan kita, maka kawajiban kita mencegah lidahnya itu daripada gibah mangupat orang tadi. Itu nang berat banar itu. Nang rajin manangisakan almarhum Guru Haji Seman Mulia adalah masalah tamu ini. Jadi ujarnya tamu nang datang, "Hai Syekh Abdul Aziz, ulun sakali-kali kada parcaya lawan guru si anu nitu." Ujar Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini, "Kenapa?" Ujarnya, "Ulun sandiri mandangar di majelis sidin bahwa sidin berkata, 'Aku paling alim dari seluruh ulama nang ada di Mesir sakarang ini.'" Wah, sombong banar artinya. Nah, itu. Nah, itu tah, lantaran kata-katanya itu memberi paham sombong, maka ulun kada percaya. Jadi kita ni macam-macam lah. Pabila hati kita sudah jahat, mendangar suara urang, jadinya kita memusuhi lawan nang basuara tadi. Melihat urang, mamusuhi lawan perbuatan urang itu tadi. Karena kitanya balum barasih hati. Seperti nang tadi, muha masih hirang, lalu di caramin kalihatan hirang. Seperti nang bola senter tadi, kada putih, keluarnya ke sana kada putih. Mudahan rumah tangga ulun, bini ulun nang tiga, anak ulun nang dua, dasanak ulun saikungannya, marina ulun saikungannya lagi, kamanakan saikung jua, mudah-mudahan Tuhan nang Maha Kuasa mambari kabarsihan hati sarumahan, sahingga kadada di rumah ulun ini saikung-ikung nang malihat aib urang lain, sabagai tanda dan bukti sudah barasih hati. Bahkan ulun mandangar pulang urang nitu baucap, "Guru ai," ujar sidin, "bukan hanya paling alim dari semua ulama di Mesir wahini, bahkan paling alim dari seluruh ulama sadunia di zaman ini. Unda nang paalimnya." Kan bahaya banar kalu pander nitu, ujar tadi. Mbah macam apa Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini manjawab. Faqala lahu, "Yahtamilu annahu yuridu annahu a'lamu minhum bi zallatihi wa mukhalafatihi." Pertama, kata-katanya itu bujur, tapi maksudnya begini. Nang paling alim dari seluruh dunia, masalah dosa dan kesalahan dirinya. Ulun nih nang paling tahu lawan kasalahan ulun daripada Guru Usup. Sabab banyak kasalahan nang di hati ulun, Guru Usup kada tahu. Jadi ulun paling alim ngarannya dari Guru Usup, paling alim di bidang dosa-dosa diri sendiri. Itu maksudnya. Karena nang mandangar pander tadi hatinya kada bagus, sangkannya mangaku paalimnya seluruh dunia, lalu menunjukakan sombong dan ujub, padahal kada. Nang kadua pahamannya, au bima fi baitihi minal amti'ah. Atawa maksud perkataannya itu, yaitu, unda paling alim dari seluruh ulama nang di dunia, masalah isi rumah tangga unda. Ya kan? Masa urang alim-alim seduniaan tahu di isi rumah tangga kita? Karena ada nang di rumah tangga kita itu nang disembunyiakan oleh kita. Kalau kitanya tahu banar lawan apa-apa nang disembunyiakan dalam rumah. Jadi kada berdusta urang tu bapander. Atau nang katiga, ana a'lamuhum bi badani zaujatihi wa nahwi dzalik. Maksudnya, aku paling alim saduniaan dengan badan biniku. Nya urang lawan bini, seluruh badan bini inya tahu, berapa bigi tahi lalat bini nang di balakang, berapa artinya anu sampai kepada bulu katiak bininya, inya tahu sebab inya maitung bulu katiak bininya jua. Jadi ngarannya paalimnya masalah badan bininya. Nang kaya itu jar sidin ikam tah, pabila mandangar pender urang tah, disangka-sangka nang baik, jangan kaya itu, wani mamadahakan urang kafir, wani madahkan urang hubbud dunya, wani madahkan urang sombong dan sebagainya, jangan kaitu. Wa sammaitu hadzihil jumlata biminhatil aqyas fi husnidz dhanni binnas. Dan telah diberi sedikit tulisan ini dengan nama Minhatil Aqyas, anugerah daripada orang-orang yang pintar. Fi husnidz dhanni binnas, isinya, judulnya, supaya kita ini manyangka urang lain seberataan bangan sangka nang bagus. Itu judul kitab ini. Karena di dalam sangka nang bagus, di situlah letaknya husnul khatimah. Jadi ujar guruku, kitab ini bahasa kita Banjarnya pintu husnul khatimah. Pintunya. Wallaha ta'ala as'alu an yanfa'a biha an-naf'al amima likulli man tala'aha biqalbin salim. Kapada Allah Ta'ala jualah aku mamohon, semoga Allah memberikan akan manfaat dengan kitab ini, akan manfaat yang banyak sekali lawan siapapun yang mamutolaahi akan kitab ini dengan satu syarat, hatinya percaya lawan nang di kitab sini. Kalu inya mambaca kitab ini tapi menentang lawan isi kitab ini, itu kada aku doaakan dapat manfaat. Wa ma taufiqi illa billahil aliyyil azim. Alaihi tawakkaltu fi kulli amrin jasim. Innahu jawadun karim, raufun rahim. Itu jawadun. Di sini ada tasydid. Itu jadiakan baris sajalah. Bukan jawad, bukan, jawadun. Dan aku kada kawa jua manyusun kitab ini kacawali partulungan Allah yang sangat tinggi dan sangat besar. Kapadanya jualah aku berpegang pada satiap perkara yang besar, karena Ia jualah yang sangat pamurah dan mulia, pengasih dan penyayang. Amin. Badan kita basifat wujud. Badan kita adalah, iya, badan kita. Bukan badan kita lain dari wujud kita, bukan wujud kita lain dari badan kita. Maka badan kita atau wujud kita ini rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Jelas? Apabila seluruh badan kita sudah rahmatnya Allah, maka badan ini badiam, maka diam itu tambahan rahmat lagi. Apabila badan kita sesudah badiam bergerak, maka gerak itu tambahan rahmat Allah Ta'ala lagi. Apabila Lidah kita babacaan, maka itu tambahan rahmat lagi. Apabila badiri betul, tambahan rahmat. Ruku, tambahan rahmat. I'tidal, tambahan rahmat, dan seterusnya. Apabila sudah kita bujur-bujur merasakan bahwa diri kita gerak dan diamnya itu tambahan rahmat, maka di sana kita kada kawa lagi baucap macam-macam. Hanya seakan-akan seperti urang nang kalu dan kadang-kadang mencucurkan air mata. Beginikah, ya Allah, kasih sayang-Mu kepada hamba ini? Liput kasih sayang-Mu kepada hamba. Tidak ada sala-salanya yang lain dari rahmat-Mu jua, ya Allah. Maka sumbahyangnya itu enteng karena dianggapnya, diyakinkannya adalah rahmat Allah. Tapi apabila lupa akan diri rahmat Allah, maka timbullah ujub. Apabila timbul ujub, maka merasa gerak dan diam ibadah itu berat dikerjakan. Jadi berat beribadat itu karena masih ujub, memandang diri. Adapun lezat beribadat itu karena sudah memandang semuanya adalah rahmat. Cuma kita ini karena ada nafsu ammarah, ada nafsu lawwamah, balum lagi mutmainnah, balum lagi radiyah, balum lagi mardiyah, balum lagi kamilah, balum lagi mukammalah. Nafsu kita ini masih lagi di kelas ammarah. Oleh sebab itu, wayah-wayah baibadat tu nyaman, wayah-wayah kada, bahkan tabanyak kada. Wa hakal wasiyata. Sakarang kita mulai wasiat ini. Alaikum ayyuhal ikhwanu bihusnidh dhanni bil muslimin. Ay ilzamu husnadh dhanni bil muslimin mastata'tum. Fa innahu babun kabirun min abwabil khair. Wahai saudara-saudaraku saagama, hendaklah kita bersama-sama malazimi akan hati bersifat memandang orang lain dengan pandangan bagus atau menyangka orang lain dengan sangka nang bagus. Sedapat mungkin, asal orang itu Islam. Karena bahwasanya memandang kebaikan urang Islam sahaja, buta dari memandang kejahatan urang Islam itu adalah seperti pintu yang sangat besar dari segala kebaikan-kebaikan, terutama mati beriman. Wa qad rawa Abu Dawud wa hassanahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, husnudh dhanni min husnil ibadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, riwayat Abu Hurairah, ujarnya, bermula tanda-tanda ibadat nang bagus. Sudah jelas, apabila ibadat bagus, artinya diterima Tuhan. Jadi kita ambil kesimpulannya aja menurut ujar guru. Tanda ibadat nang diterima Tuhan, yaitu nang mahasilkan hati kita tidak lagi melihat aib urang Islam. Kalau masih melihat aib urang Islam walau sedikit, itu tandanya ibadah kita kada diterima oleh Allah. Lebih jelas lagi, wa fi riwayatin min husni ibadatil mar'i husnu dhannihi bin nas. Tanda-tanda ibadat manusia nang bagus yakni diterima Allah, yaitu hatinya melihat kebaikan urang aja, tidak melihat aib urang lagi. Kana al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yaqul, "Man ahabba an yukhtama lahu bi khairin falyuhsin dhannahu bin nas." Ini imam kita, Imam Syafi'i, cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin berkata, barang siapa mencintai dirinya supaya mati baiman, maka handaklah ia menyangka urang lain dengan sangka nang bagus. Jadi, melihat kebaikan urang Islam tandanya mati baiman. Jelas kah sudah tak? Nang kita khawatir ini, kita dan urang di rumah kita masih ada nang basifat buruk sangka lagi. Maka selama ada buruk sangka sedikit aja, maka tandanya bakal mati kada baiman. Oleh sebab itu, bahayanya kadang-kadang sarumahan ini melihat sesuatu, lalu timbul sangka nang buruk. Nah, itu bahayanya di mata. Kadang-kadang mendangar berita dari urang lain, lalu hati buruk sangka. Itu ngarannya gara-gara mendangar pander urang. Jadi pander urang, panglihatan mata bisa membuka jalan mati kada baiman. Wa kana Abu Nasrin Bishrun Al-Hafi yaqulu, "Man sarrahu an yaslama falyalzamis sumta wa husnadh-dhanni bil khalqi." Ujar Syekh Abu Nasrin Bishr Al-Hafi, barang siapa ingin bahwa salamat dirinya dunia akhirat, partama, jangan banyak omong. Ngalih jua lah. Ngalih jua nih. Ya, doaakanlah ulun serumahan. Ulun bini tiga, anak dua, dangsanak saikung, kamanakan saikung, minantu kamanakan sikung, cucu badua, marina saikung, mudah-mudahan Tuhan nang basifat kudrat iradat memberikan keselamatan, yaitu partama, kada banyak pander. Nang kadua, kada malihat aib urang Islam. Wa kana Sayyid Ahmad bin Rifa'i yaqul, "Man iqtafa atharana fi husnidh dhanni hajabahu an ru'yatil manaqisil mughirati fil khalqi, wantafa'a bi'ilmihi wa amalihi, wastaraha minasy syawaghili, wa salima minal ghadari wal ghibati wal hasadi, wa hasala lahu maqamut tawadhu'il kamili." Barang siapa mengikuti perjalanan kami, yaitu bagus sangkaan kepada semua orang Islam, tidak melihat kesalahan orang Islam, niscaya Hati yang demikian mandinding akan orang itu dari malihat keaiban-keaiban orang lain yang merusak pergaulan. Memang kalau kita melihat aib orang lalu kita sarik, nah, lalu pergaulan kita lawan orang itu rusak. Lalu bejauh aja lawan orang karena melihat keburukan orang lalu bejauh aja. Kalau melihat kebaikan orang aja kada bejauh-jauh. Nang kadua, selain daripada kada melihat kejahatan orang lagi, ilmunya walau sedikit bermanfaat. Amalnya walau nang wajib aja, tapi pahalanya kada bisa dihitung. Ditambah lagi, ia tidak ada beban di pikiran dan di hatinya yang menyebabkan stres. Lamun kita melihat aib orang, stres. Bapikir handak membagusakan orang. Apakah kita Tuhan berkuasa merubah alam? Lamun kita masih hamba, kada bisi daya merubah alam, kenapa ada kita bapikir handak merubah alam? Nah, itu. Jadi nang manusia nang paling tidak ada beban pikiran dan hati, manusia nang kada melihat aib orang lain lagi. Selamat pula ia daripada manipu orang. Selamat lagi ia dari mangupat-ngupat orang. Lamun melihat kabaikan orang, datang di mana mangupat? Urang nang manyambati urang nitu kalu nang dilihatnya kaaiban urang, lalu mangesahakan pulang akan urang nang aib tadi ka situ kamari. Dan selamatlah ia daripada sifat iri dengki. Nah, jadi jelas, apabila urang buruk sangka, pasti pergaulannya kepada urang merusak-rusak. Nang kadua, walau alim, ilmunya kada babarkat. Walau paibadat, ibadatnya kada ditarima. Dan pikirannya, hatinya kada bisa tenang. Di dalam beban nang saling banyakan parasanya. Dan pasti ia mangupat akan urang lain. Dan pasti ia mahirii lawan urang lain. Apabila sudah baik sangkanya bujur, selain daripada kada melihat lagi kekurangan urang, dan selain daripada pergaulannya baik dengan urang, selain dari ilmu dan amalnya bermanfaat, dan selain daripada tidak ada beban, selain daripada selamat daripada menipu, mengupat, dan hiri dengki, dibari Tuhan lagi tambahan, yaitu dia dibari makom sifat tawadhu yang 100% sempurna. وكان سيدي عبد العزيز الديريني يقول: من أراد الوجود كله يمده بالخير فليجعل نفسه تحت الخلق كلهم في الدرجة. Siapa-siapa yang ingin alam semesta ini menjadi pendukung akan inya dengan kebaikan-kebaikan. Siapa handak didukung alam semesta, semesta alam maanjuri kebaikan lawan inya. Lamun handak kaya itu, maka silahkan ia mendudukkan dirinya di bawah dari semua makhluk. Pada darajat merasa diri kita paling di bawah dari seluruh alam semesta. Nang kaya itu tah. Di rumah tangga aja dulu. Merasa kita nang paling di bawah. Di bawah dari bini, di bawah dari dangsanak, di bawah dari kemanakan, di bawah dari anak, di bawah dari cucu. Parasaan nang rasa sorong itu di bawah. Cucu lebih bagus dari aku. Lebih bagus dari aku. Bini lebih bagus dari aku. Marasa kaya itu, itu sangat sulit. Kecuali urang nang sudah dibukaakan Allah Ta'ala hatinya melihat akan aib dirinya. Nah, jadi ujar sidin tadi, siapa handak alam semesta membantu inya dengan segala kebaikan, maka silahkan dudukkanlah dirimu paling di bawah dari seluruh.